Tsab ntawv no nws tau sau hais tias yog Hmoob txoj kev sib hlub thiab Hmoob txoj kev sib tshua. Yog li ntawd txhua leej txhua tus phooj ywg, nej muaj dej siab thiab nej poob rau txoj kev txom nyem. Yog li ntawd thov nej txhua leej txhua tus thov muab lub video no xa mus rau txhua lub veb xyeem, txhua lub khwb khwb, los yog hais tias Zalo, tsis hais Facebook. Yog hais tias nej leej twg tus xa lawm, thov nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab tsis muaj mob tsis muaj nkeeg mus tas ib sim. Tus tsis tau xa los tsuas nej pom lawm thiab nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus tas ib txhis. Nais, ua cas koj yuav mus tsis ua zoo hais los? Koj paub tias koj niam thiab koj txiv lawv twb laus laus lawm, koj mus lawv quaj npaum li cas? Koj tus niam hluas los nws yeej quaj heev li na, qhia rau koj paub li ntawd. Lawv nco koj heev no, lawv tseem nco tshaj qhov lawv nco thiab. Tab sis tsis paub hais tias koj mus lawm koj puas nco lawv los? Yog hais tias koj tau pom lub video no, yog tias koj nyob ze thov hu xov tooj rau lawv thiab qhia rau lawv paub hais tias koj nyob rau qhov twg kom lawv txhob txhawj txhawj koj nawb me nai. Rov qab los rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab phooj ywg npog thiab tshua, leej twg tau pom tus me ntxhais no nyob rau qhov twg, yog li ntawd thov ib lub dej siab kom nej pab qhia rau peb. Yog li ntawd peb yuav pauj ib co dej siab rau nej thiab. Qhov tshwj xeeb tuaj mus peb yuav ua nej tsaug. Tus uas tau pom lub video no lawm, yuav thov tau txoj kev pab thiab txoj kev hlub tshua. Tshwj xeeb tshaj plaws, tus me ntxhais no yog nyob rau lub xav Tooj Quaj Leej, lub Huis Foos Thaum, lub teem Lais Caus, thiab cov kwv tij nyob rau lub xav Tooj Quaj Leej, lub Huis Foos Thaum, lub teem Lais Caus, xav thov ib txoj kev pab mus txog rau lub Huis Taj Duam, lub Huis Moos Teeg, lub Huis Foos Thaum, lub Huis Xeem Haum, lub Huis Taj Uej, thiab mus rau lub teem Laus Kais, teem Has Zas, teem Yus Npaiv, lub teem Xees Las, lub teem Koos Npas, lub teem Dim Npias. Cov ib txhawb tsam uas nyob ze npuag rau ciam dej ciam av Suav no, lawv xav tau ib txoj kev pab los ntawm nej. Yog hais tias nej pom lawm thov pab muab xa. Yog hais tias nej tus xa lawm yuav thov nej ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo thiab nej tus pom lawm, nej tsev neeg yuav tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Me Nais, rov qab hais koj dua thiab los? Koj puas paub hais tias koj niam thiab koj txiv quaj rau koj heev li os? Koj niam thiab koj txiv txhawj koj heev li. Lawv nrhiav rau koj rau txhua txoj kev, tsim nyog qhov uas koj yuav los nrhiav lawv. Tab sis ua li cas tsis paub tias koj xav koj li cas na. Tab sis koj hnov lub video no lawm, kuv xav kom koj feeb meej thiab es rov qab los. Koj niam thiab koj txiv laus laus lawm, lawv quaj heev li os. Thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias nej tau pom lawm, thov nej txhua leej txhua tus pab muab xa raws nraim li kuv cov lus. Kuv ntseeg tau tias ib co phooj ywg nej tsis tau nco qab rau kuv los? Ntseeg tau hais tias nej txhua tus tseem nco ntsoov kuv, kuv los kuv tseem nco nej heev li os los? Kuv ntseeg tau lawm hais tias yav tas los kuv tau pab tau coob leej coob tug rov qab los rau sab Nyab Laj teb lawm. Yog li ntawd kuv yuav rov qab los thov nej sawv daws sib zog pab kuv thiab saib puas muaj txoj hmoo tus me ntxhais no nws hu tau xov tooj rov qab los rau nws niam thiab nws txiv os. Nws niam thiab nws txiv laus laus lawm, nws niam thiab nws txiv quaj heev li, kuv thov kom nej hlub thiab na, ua tsaug ntau.